Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Yawzaq 1-anr hawngae, ardanqbae ngae nae mq hawr-eu mir-anr Sanqpaq Miqyaer bae-euq mae laer boftaq nga arlawr. Sanqpaq Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae muiq-euq mae arlawr. Aerkhawf yawzaq 2-anr oekeuv ngae, mirtsaq mq yawqjeq navluf tiqpov byav-ir jir gar yamawr nga arlawr. Aqjeq ghae mirnae heu byav-ir nga laer aqduimaf sharnoeq haw ngae, Irsaqyar yawhuiq 14 yawzaq 12 nae 15-anr gui haw ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer Luqsiqpaq armur Miqyaer-anr puiq-euq mae arlawr. Aqyawfmaf huiqmawf manrmawf-eu uqtaf, Miqyaer-euq laftav jawrmawf-eu baqdanae, Panmaeq sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 7 nae 9 lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Mirkeqlar-euq armur deuq-anr tserdov-awr nae Sanqpaq Miqyaer guir bideuv-euq mae. Guirdeuv deuv deuv-awr nae Mirkeqlar nae deuvghaq-euq baqdanae, Luqsiqpaq armur Miqyaer-anr puiq-eu armur deuq mirtsaq khoertav gale-euq mae. Teu-eu baqdanae ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2-anr Miqyaer nae bae-euq mqmir yawqjeq navluf tiqpov byav-ir jir gar yamawr nga arlawr. Aerkhawf, ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3-anr parlar keuv ngae, Sanqpaq Miqyaer yawshuif shuif-aer tiqpov baepar-euq gar yamawr nga arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr dzawgeuf haw ngae arlawr. Siqnya-eu deuq gharduq nar-aq maqloq-a arlawr. Aerkhawf ni maqsiqnya-eu deuq gharduq Jarlif dzawgeuf nyani, Jarlif-anr ghovshaw nyani, garkawv heu-anr ngaeq-anr jeq pyeuf ma arlawr. Yawhuiq 1 yawzaq 3-anr ardanqbae ngae nan aqjeq bae-euq nga. Yawshaef hawr-eu yawzanr ghae Miqyaer bae-euq mae arlawr. Nyiq nan tiq nan aqjeq-anr bae nga, mq-anr bae-euq mae. Smq nan tiq nan iqmalavshav hawr-eu mirtsaq laer birpav-awr nae, yarmof deuq, caerbawq deuq, arbawr deuq Miqyaer bidaef lar-euq mae. Oeq nan tiq nan, nanrma bala aqguir deuq-anr Miqyaer bae-euq mae. Ngaq nan tiq nan, jeqzaq jeqganq deuq, khoertav yaw-eu arjir deuq, iqmalavshav-anr ur-eu jeqzaq hawr-eu ngaqshaq deuq Sanqpaq Miqyaer bae-euq mae arlawr. Kof nan tiq nan nga taq laer ngeur nar, aqdui tsawrhaq-anr bae Sanqpaq Miqyaer bae-euq mae. Aqdui tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer bae ghaq ngae, shif nan tiq nan aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr ghaqnaq naq-euq mae laer boftaq nga arlawr. Teumirnae heugar Jarlif-anr hawngae aqduimaf nae gui ghae lof-aer yawnymr nymr laer haw nar, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif laer shif nan taef-aer yawawr awq laf-aer bae ngaq or-e laer aqduimaf noeqpar ghae mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf Jarlif-anr tiqcanr saer tiqcanr dzawgeuf hawngae, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 8-anr hawngae jawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq tiqnan-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq arkhof 1000 khof mae laer boftaq-euq mae arlawr. Jaceuq sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 4-anr parhaw khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq tiqnan-aq, tsawrhaqzaq-euq 1000 khof mae laer boftaq nga arlawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer tiq nyiq smr oeq ngaq kof shif laer bae-euq heu, shif nan taef-aer bae ngaq laer maqaer nya nga. Aqdui-euq arnan nae nar, aqdui-euq arkhof nae nar, 7000 khof khawf pyeuf nya nga arlawr. Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq heu, aerkhawf 7000 khof bae-a laer tiqnan tiqnan bae-euq maqngeur-a laer ngar pyaer-eu nmr maqngeur arlawr. Jarlif lafkhoer heulof boftaq-euq mirnae, iqnyir deuq-anr khoerlof-aer jamawr naeq jeq pyeuf ma. Teumirnae garkawv heu-anr aqduimaf dzawgeuf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr tiq hmq saer tiq hmq dzawgeuf dav-eu gharduq iqnyir deuq-anr kurcawq ma arlawr. Iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, mq hawr-eu mir-anr Miqyaer bae muiq-euq khawf, Miqyaer-anr puiq-eu mqtav ghaqkhaer Luqsiqpaq armaf baqdanae guir yadeuv-euq mae arlawr. Miqyaer guirdeuv-awr nae, Miqyaer-euq armur deuq deuvghaq-euq baqdanae mirtsaq khoertav Luqsiqpaq deuq armur gale-awr, mirtsaq cawv-ir jir uqtaf, cawv-ir jir khawf Miqyaer heulof-aer maqbi jav ni, yawshuif shuif laer baepar-euq garkawv, iqnan iqnyir deuq naeq-aer ghaq heulof-aer yurgeuf lafkhoer dzawgeuf ma. Maeqhu paw khawf dzawgeuf gar noeqtmq ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Iqnan-aq, Eqdeq yarkmr-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 26 nae 28-anr hawngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-awr, zaqdeuq bipuq-eu laer, zaqdeuq bibaw myaq-eu laer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Bimyaq bibae lar-eu laer Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Bibyan lar-eu laer Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Bi ghaqler-eu laer Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Bi uvlanr-eu laer Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqjeq navluf-anr bi ghaqler, yawqjeq navluf-anr bimyaq bibae lar-awr, mirtsaq bibyan lar-awr, yawqjeq navluf-anr bi uvlanr-eu laer Sanqpaq Miqyaer aqdui tsawrhaq-anr baoq bif-euq mae lawq. Khoermirnae iqnan mirtsaq khoertav jeqzaq jeqganq yawqjeq navluf arhuiq huiq-eu khawf tsawrhaq-euq lafov yajawr mae lawq. Miqyaer nae guiqlanq bif-eu baqdanae, Miqyaer nae tserdov-euq baqdanae lawq. Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer aqduimaf dzawgeuf kar-eu, Aqdanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 8-aer nae 9 lafkhoer gui-awr ngae, jaq-eu zawr kuir-eu arbawr deuq Sanqpaq Miqyaer baetaq-euq mae. Hawr-eu daef-eu saflar arbawq khawf Sanqpaq Miqyaer baetaq-euq mae. Muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu tserpav birpav nya-eu arbawr khawf Sanqpaq Miqyaer bae-euq mae lawq. Yawhuiq 2 yawzaq 10 nae 14 lafkhoer aqduimaf gui haw ngae, Eqdeq yarkmr-anr nae lawrbaq oeq gawv yoerdov ghae-euq mae lawq. Yawbae gawv-aq, Pirsoq lawrbaq laer kur-eu mae. Lawrbaq khoergawv-aq, mirtsaq khoertav-anr nae poeqdzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu shuir dov-eu lawrbaq pyeuf-eu uqtaf, arbawr arjiq zawr poeq-eu tiqjeq khawf dov-eu mae. Khoertaef maqngeur-a siq, sarhaq laer kur-eu zawr poeq-eu khaqlo saer khawf dov-eu mae lawq. Nyiq gawv tiq gawv-aq, Girhoq lawrbaq laer kur-eu mae. Kursav mirkhanq paw bi yoer ka ghae-euq mae lawq. Smq gawv tiq gawv-aq, Hirdaqkeqlav lawrbaq laer kur-eu mae. Surliv mirkhanq paw bi yoer ka ghae-euq mae. Oeq gawv tiq gawv-aq, Urpaqlar lawrbaq laer kur-eu mae. Lawrbaq oeq gawv yoerdov mae lawq, Eqdeq yarkmr nae. Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer daef-eu arbawr dawqtawvluf jaqnya-eu khawf, muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu tserpav nya-eu arbawr-euq arsiq-anr taqjaq laer, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaq-anr bae zanrdawq khofdawq bif-euq mae lawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 15 nae 17 lafkhoer hawnar yamawr nga lawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 19-anr haw ngaejawr-aq, jeqzaq dawqtawvluf-anr aqyawf jeq yawq armyanr bimyanr-euq gar yamawr nga lawq. Aqdui mirtsaq khoertav jawr-eu, aqdui myavnuiv-anr mawrlar luf-eu jeqzaq jeqganq tser jeq yar jeq-a lawq. Aqdui maqgui jircoer-a. Dawqtawvluf Aqda Miqyaer nae guiqlanq bif-eu tsawrhaq nae armyanr bimyanr-euq nga lawq. Aqdui kurluf-eu jeqzaq armyanr teudeuq tsawrhaq khoerghaq nae myanrnaeq-euq nga lawq. Khoernar, Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer, noeqshaq-eu jeq noeqzanq-eu jeq maqjav ni, khanqlanr-eu jeq maqjav ni, myavbir dov-eu jeq maqjav ni, nar-eu gawr-eu jeq maqjav ni, maef-eu suf-eu jeq maqjav ni, shir-eu jeq maqjav, shafdawr-eu jeq maqjav, nuisar of-eu jeq taef-aer byan-eu jawrduq pyeuf mae lawq. Eqdeq yarkmr teukmr-aq, teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Eqdeq yarkmr teukmr nuima yawshar lar paq-aer-a, Jarlif-anr dzawgeuf nae haw ngaejawr-a lawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, muiqdui dui-eu, byandui dui-eu, kufdui dui-eu jawrduq bae-aer nae aqdui tsawrhaq-anr bijawr-euq mae. Khoerjeq loq nya, heujeq loq nya laer, khoerjeq maef nya, heujeq maef nya laer aer-eu maqloq ni, Sanqpaq Miqyaer tiqbyan ni baetaq-awr, tsawrhaqzaq-anr laqkhaq tiq caer nuisar of-eu lafkhoer bijawr-euq mae lawq. Teumirnae iqnan Eqdeq yarkmr-anr tafler-awr nae, ghawqmyani jav-euq khawf, yawnymr nymr laer heumyani dzawgeuf jeq pyeuf ma. Iqnan khawf meuq-anr nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf. Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Iqnan-aq tsawrhaq smq-ir-euq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae, Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, Eqdeq yarkmr lafkhoer noeqshaq noeqzanq-eu jeq maqjav, khanqlanr-eu jeq maqjav, myavbir dov-eu jeq maqjav, nar-eu gawr-eu jeq, maef-eu suf-eu jeq, shir-eu shafdawr-eu jeq maqjav-eu jawrduq, loq nya, mawf nya, maef nya laer, geufmawf nya laer aer-eu tiqjeq maqloq ni, byan kuf-eu Eqdeq yarkmr tiq hmq-anr paev-awr nae aqdui tsawrhaqzaq-anr bijawr-euq garkawv aqduimaf ja sawr ghae-euq ma arlawr. Iqnan nga taq laer ngeur nar, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 7 lafkhoer guihaw ngae, Eqdeq yarkmr-anr tsawrhaq jawrgar naef Saqdaq arlawr-anr ghoe-awr nae lar-euq mae arlawr. Arlawr-anr zmq-anr nae lar-euq mae arlawr. Tsawrhaqzaq jawrgar murjur jur lar-euq mae. Maeqshuir shuir lar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr taqdzaq laer aer-eu arbawq teubawq dzaqnya mae laer aerlar-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer taqdzaq aer-a laer aernaeq-euq mae nar lawr. Khoerngae povjawr-aq, maqdzaq nya laer Miqyaer taqdzaq aer-eu beu laer aernaeq mae. Sanqpaq Miqyaer taqdzaq laer aer-eu-aq, aqyawf-anr durlar ghar guv baqdanae taqdzaq laer aer-eu mae laer naef saqdaq aernaeq-eu mae lawq. Nawr arsiq teu dzaq nar muiqdzaeq lar-eu mae laer, tsawrganr-anr dzaeqlar-eu mae laer, arghaer tsaqlar-eu mae, Miqyaer-anr durlar-eu mae laer aernaeq ngaejawr-aq, naef saqdaq-euq aerdawq-anr tawvler-awr nae, Miqyaer nae taqdzaq laer aer-eu arsiq-anr dzaq-euq mae lawq. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer nae taqdzaq laer, Miqyaer nae taqmr laer aer-euq jeq byaerdzae-awr, naef saqdaq nae dzaq-awq mr-awq laer aer-eu jeq-anr hageuf-euq mae lawq. Khoermirnae, naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavtawv-euq mae. Sanqpaq Miqyaer oe-awr nae hawle ngae, Aqdaq hawr-eu Ervaq, aqdui tsawrhaqzaq lawq, caev yaf taq-awr jawr-eu mae lawq. Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr bae kur-eu mae, Nawr aqgar jawrle. Awr, ngar jawrluf ma. Ngar maeqtsoeq maqdan lof-eu mirnae shafdawr nya laer aer-eu mae lawq. Miqyaer Eqdeq yarkmr muiqdui dui-eu jawrduq-anr bae-awr bijawr ngae, shafdawr-eu jeq maqjav lawq, noeqshaq-eu jeq maqjav lawq, maeq-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq maqjav lawq, khanqlanr-eu jeq maqjav lawq. Aerkhawf, iqnan naef saqdaq-euq aerdawq-anr hageuf-euq baqdanae, aqyawf shafdawr-eu jeq javlar-euq mae. Aqyawf shir-eu jeq javlar-euq mae. Noeqshaq-eu jeq, noeqzanq-eu jeq javlar-euq mae lawq, khanqlanr-eu jeq javlar-euq mae lawq. Miqyaer mawrgar guv baqdanae, Miqyaer mawrgar khanqlanr-eu baqdanae, caev yaf taq-awr jawr-eu mae lawq. Aqyawfnyaf maeqtsoeq maqdan lof-eu lawrnyaf laer siqler ngae, siqguq marsheur arpaf guf-awr nae aqyawfnyaf dm-euq mae lawq. Aqdui tsawrhaqzaq deuq khoerlof dm mae lawq. Siqguq marsheur arpaf guf nae dm ngaejawr-aq, nan'ghanr ghawrlar ngae, uqtsar khavlar ngae kov-ir-eu baqdanae, yawqha maeqtsoeq maqdan lof-eu parmawr lar-eu mae lawq. Teu-eu baqdanae, yawqnan navluf arpaf guf guf-aer, Aqdaq hawr-eu Ervaq aqdui tsawrhaqzaq lawq, ghaqdoer doer doer-aer shaq gar Miqyaer mawr-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Miqyaer tiqpov taef-aer naef saqdaq nae zmq-eu arlawr khoermawr-anr tawv kur-awr, tsawrhaq-anr tawv kur-awr nae yaqkhaer yaq-euq mae lawq. Yaqkhaer yaq-awr nae, naef saqdaq nae zmq-eu arlawr khawf, mirtsaq-anr joejoe-aer tiqzir mirtsaq yadzaq-eu garkawv yaqkhaer yaq naeq-euq mae lawq. Tsawrhaqzaq-anr khawfni tiqzir kawqpyur dovdov-aer, uqduq-anr nae dovle-euq kawqpyur kuirma-anr gashaq ngae keuv maqmr nar maqya dzaq laer yaqkhaer yaq naeq-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq hawr-eu Ervaq shafdawr-eu jeq-anr lavbyov ni, jeqzaq tiq mawr saef-awr nae, jeqzaq bawkhov guf-awr nae, Aqdaq hawr Ervaq pyeuf-eu aqdui tsawrhaq-anr nyaefdm naeq-awr, Eqdeq yarkmr nae taedov mae lawq. Eqdeq yarkmr nae taedov ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, byan kuf-eu jawrduq pyeuf-eu, nuisar of-eu jawrduq pyeuf-eu, Eqdeq yarkmr-anr nae taedov-awr nae, yarkmr khoer-anr tsawrhaqzaq maqpar yamawrni, yarkmr khoer-anr daef-eu saflar-euq arbawr arsiq khawf maqpar yadzaq ni, Jeqlurbeq laer kur-eu mqtav khaerdeuq miqdzaq dof-eu micaer baf-awr nae bilof coeq-euq mae lawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, tsawrhaqzaq Miqyaer nae aer-euq dawq-anr maqgaq lerni, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer nae aertaq-euq jeq-anr byaerdzae-awr, naef saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae, yarkmr khoer-euq lafkhoer jav-eu nuisar of-eu jeq, khanqlanr-eu maqjav-eu jeq, noeqshaq-eu maqjav-eu jeq, byan-eu kuf-eu jeq, tserjeq arjeq, muiqdui dui-eu jeq hawr-eu daef-eu saflar arbawq khawf, arsiq maqpar yadzaq ni, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq gharduq daeqkaq ghae mae lawq. Khoerngae nan nar, Eqdeq yarkmr-anr nae tsawrhaqzaq-anr taedov-awr nae, noeqshaq-eu jeq javlar, noeqzanq-eu jeq javlar, caedzaq-eu javlar, tsawrhaq saef-eu javlar, haiq-eu muir-eu jeq javlar, mirtsaq khoertav iqbax khoergawr nae myaqlar-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer mq bae mir bae bae ngae, aqgan maqbae-euq khawf, Aqdaq hawr-eu Ervaq pyeuf-eu tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-aer, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, naef saqdaq-euq aerdawq gaqler-awr, naef saqdaq-euq aerdawq-anr hageuf ngae nan-anr nae daq-ar nae, Sanqpaq Miqyaer Eqdeq yarkmr-anr nae tsawrhaqzaq-anr taedov-awr nae mirtsaq heu shiq-anr bimr jaq bi khawf dawr-eu laer, yaqkhaer yaq-eu dawq ngaeq ngae, aqgan khawf bidaef lanqlar-euq mae lawq. Teumirnae, mirtsaq khoertav shaq-eu zanq jeq, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, noeqdui noeqdui-eu jeq, tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq, tiq ghaq tirghaq jadoer-eu jeq, jabu-eu jeq, lavpyav-eu jeq, lavcawv-eu jeq, tser jeq-aer jeq dawqtawvluf khoergawr nae baelar-awr nae, tsawrhaqzaq naef saqdaq-euq aqlaf mov ir-anr jir-euq mae lawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir smq-ir nya nga laer, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof dzawgeuf ma. Iqnan aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf yagaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heumyav ni dzawgeuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan khawf muiq-ar nan seuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf. Iqbax myaqlar baelar-euq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, aqduimaf iqnan Jarlif par dzawgeuf kar-eu arlawq. Jarlif dzawgeuf luf-eu gaq-eu zifnyir yawqghaq navluf khoertav khawf nuisar of luf. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 4-anr larkeuv ngae, tsawrhaq saef-eu jeq javlar-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 4-anr heugar larkeuv-awr nae taef-aer, tsawrhaq tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq, tiq ghaq tirghaq bi-eu jeq, tiq ghaq tirghaq lavsaef-eu jeq, tiq ghaq tirghaq lavcawv-eu jeq, heugar nae myaqlar baelar-euq gar yamawr nga arlawq. Iqbax myaqlar baelar-euq baqdanae garkawv heu javlar-euq mae arlawq. Iqbax aqgeu gar nae javle laq laer yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf ghae-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-euq Eqdeq yarkmr muiqdui jaqdui dui-eu nuisar of-eu jawrduq, laqkhaq caer-eu jawrduq, loq nya mawf nya maef nya laer aerkhar maqza ni byan-eu kuf-eu jawrduq-anr bijawr taq-euq tsawrhaqzaq deuq, Sanqpaq Miqyaer nae taqmr taqjaq laer aer-euq byaerdzae-awr nae, naef saqdaq nae mr-awq jaq-awq laer aer-euq gar hageuf-eu baqdanae, iqbax heu javle-euq mae arlawq. Garkawv heu aqduimaf dzawgeuf davlef kar-eu. Tsawrhaqzaq deuq mqbae mirbae bae ngae tsawrhaqzaq-anr bae-euq, ardanqbae-euq tsawrhaq heu nyiq jir ghaq, Aqdaq hawr-eu Erbav heu nyiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, tsawrhaq heu nyiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav shir-eu jeq, lavcawv-eu jeq javlar-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf maeqhu paw par dzawgeuf kar-eu. Iqbax javle-euq baqdanae tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq tirghaq lavsaef-eu mae, tiq ghaq tirghaq muir-eu mae, tiq ghaq tirghaq jabu-eu mae, tiq ghaq tirghaq jadoer-eu mae, tiq ghaq tirghaq yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq maqmuiq-eu jeq taef-aer mrlar-euq mae arlawq. Heu-aq aqjeq mirnae nga, mirtsaq tiqsiq lan ni naef saqdaq-euq aqlaf mov jav-ir shaw-euq mae arlawq. Mirtsaq tiqsiq lan ni naef saqdaq-euq aqlaf mov jav-ir-euq mirnae, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq zaqdeuq dawqtawvluf naef saqdaq-euq zaq pyeuf-ir jir-euq mae. Naef saqdaq-euq oeqpaq oeqma pyeuf-ir jir-euq mae arlawq. Teumirnae naef saqdaq bimr mawf-eu lof-aer aqyawfmaf mr-eu mae. Naef saqdaq maqmuiq jeq mr-eu mirnae tsawrhaqzaq jir maqmuiq-eu mr-eu mae arlawq. Naef saqdaq yawhaiq jeq mr-eu mirnae aqyawfmaf jir yawhaiq jeq mr-eu mae arlawq. Erpersu yawhuiq 6 yawzaq 12, Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 44, Maqtaeq yawhuiq 12 yawzaq 34, Maqtaeq yawhuiq 23 yawzaq 33-anr gui nar, garkawv heu yamawr nga arlawq. Mirtsaq khoertav iqbax myaqlar baelar-euq baqdanae, tsawrhaq-anr nae daefle-euq tsawrhaqzaq deuq-aq tiq ghaq-iq maqmuiq maqshawr-a. Tiq ghaq-iq yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpar jawr mae arlawq. Jeqzaq jeqganq lof-aer, mawrdo anqma lof-aer, buqjoe lof-aer, luvtanq lof-aer pyeuf-ir jir taq-euq mae arlawq. Shafdawr-eu jeq maqbaw ni jawflaf ghae-eu jeq taef-aer mrlar-euq mae arlawq. Maqmuiq-eu jeq mr-eu laer aernar maqpar shafdawr mae arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq myaqlar baelar taq-awr nae arlawq, tsawrhaqzaq deuq tiqnan sair tiqnan luq-ir sair-ir, tiqnan sair tiqnan cawv-ir luf gar yamawr-eu mae arlawq. Aerkhawf tsawrhaqzaq deuq tiqpov nav yawqha iqbax zaqle laer, naef saqdaq-euq zaqle laer maqsiq nya arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif-anr guihaw-awr nae dzawgeuf ngaejawr-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef saqdaq-euq zaq iqbaxzaq taef lawr nga, siqbur lanma ya ir-eu tsawrhaq taef lawr nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Tsawrhaqzaq-anr nae daefle-euq tsawrhaqzaq deuq-aq tiq ghaq-iq maqpar muiq maqpar shawr mae arlawq. Jarlif ardeuv-anr aqduimaf dzawgeuf nar, Yawrbav yawhuiq 25 yawzaq 4, yawzaq 6, Lormav yawhuiq 3 yawzaq 10, Dawqdaq yawhuiq 6 yawzaq 11, 12, Yeqzaqgeqlar 36 yawzaq 17, 2 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawzaq 22, Dawqdaq yawhuiq 26 yawzaq 11, Yeqlaqmir yawhuiq 3 yawzaq 3 laer heudeuq-anr gui ngaejawr-aq, garkawv heudeuq yamawr-eu mae. Arlawq, tsawrhaqzaq deuq maqmuiq maqshawr-eu maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaqzaq deuq yawjeq yawlaf taef-aer mr-awr nae, arlawq, naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu garkawv yamawr-eu mae. Arlawq, hawr-eu aqduimaf parhaw ngaejawr-aq, tsawrhaqzaq deuq-aq maqzmq nya-eu, arlawq, yawjeq yawlaf tsawrhaqzaq deuq-aq tsawrhaq saef-eu tsawrhaq, arlawq, muiqmuiq maqsar jav-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv Jarlif tiqdeuv sar tiqdeuv gui ngaejawr-aq yamawr-eu mae. Arlawq, Irsaqyar yawhuiq 1 yawzaq 5-anr nae 6-anr tiqcanr, 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 5-anr tiqcanr, Panmaeq sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 5-anr tiqcanr, Dawqtsov yawhuiq 7 yawzaq 20-anr tiqcanr, Lormav yawhuiq 3 yawzaq 9-anr tiqcanr gui ngaejawr-aq yamawr nga. Arlawq, gui ghae-euq Jarlif ardeuv heudeuq-anr gui-awr nae, aqyuif nyir deuq dir ghaq bi yurgeuf mawf mya, bi dzawgeuf mawf mya. Arlawq, nuigaq keuv lafkhoer heulof-aer ja mawr-eu jeq pyeuf ma. Tsawrhaqzaq deuq-aq iqbax myaqlar baerlar-awr nae, arlawq, cawv-ir-eu paw-aer taef-aer, cawv-ir-eu paw-aer taef-aer irluf baqdanae, yawmuiq yawjaq jeq geufmawf lar-euq mae. Arlawq, teu baqdanae mirtsaq khoertav yawmuiq jeq mr-eu laer ardanq baelar-euq mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav uqduq tanq-eu sanrkhof ghawqmya jeq jav nga lawr. Arlawq, heu dawqtawvluf yawqha maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq lawr nya lawr, ya cawv-ir-eu tsawrhaq lawr nya lawr laer siqler-eu baqdanae, uqduq tanq-eu sanrkhof heudeuq janrdov-euq mae. Arlawq, uqduq tanq-eu sanrkhof yawqha yawqjeq janrdov-awr nae, yawmuiq mr nar yawmuiq ya mae laer heulof-aer maeq-eu tsov-eu jeq javlar-euq mae. Arlawq, teumirnae iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae heumyavni dzawgeuf ma. Arlawq, maeq-eu paw khawf par jawr dav geuf gar yawqghaq navluf-anr noeqtmq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Dzeur yaf ngae nan aqduimaf iqbax myaqlar baerlar-euq garkawv-anr dzawgeuf ghae ma. Arlawq, iqnan-aq laejae khawf maqbuq-ir nya laer aer-eu uqdzan-anr ghoe-awr nae par dzawgeuf davlef kar-eu. Arlawq, mirtsaq khoertav iqbax myaqlar baerlar-euq mirnae tsawrhaqzaq dawqtawvluf maeqnaeq-eu maqloq ni iqbax mrnya lar jir-euq mae. Mirtsaqzaq dawqtawvluf yawjawf yawlaf-aer pyeuf-ir jir-awr, arsaq saqler ngae siqbuir lanma-anr ya ir-eu tsawrhaq taef-aer pyeuflar jir-euq mae. Arlawq, tsawrhaqzaq deuq nan navluf iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae iqbax mr-eu mae. Arlawq, iqbax mr-eu mirnae siqbuir lanma ya ir maqngeur-a. Naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae siqbuir lanma ya ir-eu mae. Naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae iqbax mr-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav zaq tiq ghaq-iq maqmuiq-eu jeq maeqnaeq-eu maqloq ni aqyawf yawf nya-eu mae. Arlawq, aqduimaf aqdui-euq zaqdeuq-anr ya hawq dawr-awq laer maqmaeq-a, jirbaq dawr-awq laer, ya pir dawr-awq laer, ya mar dawr-awq laer tiq ghaq-iq maqmaeq-a. Arlawq, smr hoeq hoeq-awq laer tiq ghaq-iq maqmaeq-a. Arlawq, maqmuiq-eu jeq maqsar jav-eu jeq mr-awq laer tiq ghaq maqmaeq-a. Aerkhawf aqyawf yawf mrnya-eu mae. Arlawq, heu-aq aqjeq mirnae nga, naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae mae. Arlawq, yawjeq majeq haqgur yaq tiq mawr bae aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Haqgur yaq tiq mawr-aq irdiq diq maeqnaeq-eu maqloq-a. Arlawq, daefle nar aqyawf yawf irdiq diq nya-eu mae. Arlawq, khoerlof durni iqbaxzaq tiq ghaq, naef saqdaq-euq zaq tiq ghaq iqbax mrnya-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr-eu aryamq tsaq-eu baqdanae garkawv heu jamaeq-eu jeq, ja anr-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, siqnya dzeur-euq jir ghawqmya jawr taef-a. Aerkhawf ni maqsiqnya-eu deuq gharduq gardanr coeq taef-a laer noeqtsov taq-eu lafkhoer garkawv heu-anr ja ur ma. Arlawq, teu-eu baqdanae yawmuiq jeq nga laer, yawmuiq jeq yamr nga laer noeqdov lar-euq mae tsawrhaqzaq. Arlawq, yawmuiq jeq mr nar yawmuiq-anr yajawr nga laer, yawmuiq jeq mr nar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nga laer, khoerlof aqyawf yawf irnmq lafkhoer noeqdov lar-euq mae. Arlawq, khoerlof noeqdov lar-awr nae yawmuiq jeq mr-eu jeq heugar nae baelar-euq mae. Arlawq, uqduq tanq-eu yawsanrkhof heugar nae baelar-euq mae. Aerkhawf, iqbaxzaq deuq nae, naef saqdaq zaqdeuq nae yawmuiq jeq mr-euq-aq, dawqtawvluf Miqyaer-euq maeqshi-aq gardanr maqtsoeq-a. Arlawq, aqduimaf Jarlif tiqdeuv gui nae dzawgeuf kar-eu. Irsaqyar yawhuiq 64 yawzaq 6-anr hawngae, aqdui dawqtawvluf iqbax anr-eu ma. Aqdui mr-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf-aq, jawvlaf ni ghae-eu paerkhanq-anr dur-eu mae laer boftaq nga. Arlawq, teumirnae aqdui nae mr-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf Miqyaer-euq maeqshi jawvlaf-ir ghae mae. Arlawq, iqbaxzaq nae mr-euq baqdanae, naef saqdaq-euq zaq nae mr-euq yawmuiq jeq-anr Miqyaer maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Miqyaer maeqshi maqhageuf nya. Arlawq, teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq-iq maqbuq-ir nya. Arlawq, aqdui-euq aryamq lafkhoer arlawq, naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae naef saqdaq aqlaf-anr nae buq-ir-eu aer-eu maqawq-a. Arlawq, Jarlif lafkhoer aqduimaf tiqcanr par haw kar-eu. Yeqlaqmir yawhuiq 13 yawzaq 23-anr hawngae, Tsawrhaq yawnav shaqjir pyur larni maqjanr nya laer aertaq nga arlawq. Khoerlof durni iqbaxzaq nae saqdaq-euq zaq tiq ghaq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, yawqha-euq ghaq nae, yawqha-euq nuinoeq nae, yawqha-euq nuidur nae, yasiq tsawrganr nae pyurshuir nae maqjanr nya arlawq. Heugar lafov par haw ngaejawr-aq, khaqzuiq arbof byavcifni ghae khoer shawrlarni maqjanr nya laer aertaq nga arlawq. Khoerlof durni aqdui mirtsaq yadeuq arlawq, naef saqdaq-euq zaqdeuq, iqbax-euq zaqdeuq buq-ir-awr nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflarni, tiqjeq-ir ghae nae-iq maqjanr nya arlawq. Aerkhawf mirtsaq khoertav tsawrhaq yadeuq-aq, yawmuiq jeq mr-eu laejae-euq mae. Yawshawr jeq mr-eu laejae-eu mae arlawq. Yeqlaqmir yawhuiq 2 yawzaq 22-anr gar par haw ngae, muiqdui dui-eu sharbyaq nae tsiqshawr khawf nawq-euq iqbax maqtsiqshawr nya laer khoerlof boftaq nga arlawq. Mirtsaq khoertav yawnav nav-eu maqaer, mirtsaq khoertav yawbyaf byaf-eu maqaer, maqtsiqshawr nya-eu lof dur mae jer. Muiqdui dui-eu sharbyaq nae juif khawf aqdui-euq iqbax maqjuif shawr nya laer boftaq nga arlawq. Teumirnae tsawrhaq yadeuq-aq, yawmuiq jeq mr nar yawmuiq ya nga laer, zanrdawq khofdawq taqdov taqdov-aer zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae nar, muiqlar shawrlar mae laer aer aer maeq maeq-aer, zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae-eu mae arlawq. Aerkhawf aqduimaf haiq gar par haw kar-euq Yaqkov yawhuiq 2 yawzaq 10-anr, aqsur ghaq maqkaq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-euq maeqnan caw tae luf khawf, zanrdawq khofdawq tiqdawq-anr mrbanq nar, dawqtawvluf-anr mrbanq-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a laer boftaq nga arlawq. Zanrdawq khofdawq 10 dawq mrbyan nga. Zanrdawq khofdawq 600 dawq dzaeq jav nga arlawq. 600 dawq dzaeq jav gar 500 dawq dzaeq mrbyan nga arlawq. Tiqdawq mrlaeq-euq nar, dawqtawvluf mrlaeq-euq tsawrhaq pyeuf mae laer boftaq nga arlawq. Teumirnae yawmuiq jeq mr-euq nae, zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya, Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya, Miqyaer mirkhanq-anr maqya jawr-a, siqbur lanrma-anr nae maqbuq-ir nya arlawq. Aqduimaf haiq gar haw kar-euq Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 21-anr, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae. Zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar lawnmr-aq, Kali shir-euq ghaq yawngaef mae laer boftaq nga arlawq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya arlawq. Zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya nmr-aq, Yeqsur Kali shir-euq ghaq yawngaef mae laer aertaq nga arlawq. Teumirnae tsawrhaqzaq deuq-aq yawmuiq mr-aer laejae-eu mae. Yawmuiq mr-aer arnav-aer laejae khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar nya-eu garkawv jarlif lafkhoer boftaq nga arlawq. Yawmuiq jeq arnav mr khawf iqbaxzaq nae mr-aq iqbax mae. Yawmuiq jeq arnav mr khawf naef saqdaq-euq zaq nae mr-aq naef saqdaq-euq zaq mae arlawq. Teumirnae arsaq saqler ngae, naef saqdaq naeq-aer siqbur lanrma ya ir-eu mae arlawq. Heugar Maqtaeq yawhuiq 25 yawzaq 41-anr haw ngaejawr-aq, naef saqdaq naeq-aer siqbur lanrma ya ir-eu garkawv boftaq gar yamawr nga arlawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, yawqhar yawqha yawmuiq jeq mr-eu baqdanae maqpyeuflar nya. Siqbur lanrma-anr buq-ir ni, yawqhar yawqha yawmuiq jeq mr-eu baqdanae maqbuq-ir nya arlawq. Teu-eu baqdanae bibuq-ir nya-eu ghaq, kakhof nya-eu ghaq, kadov nya-eu ghaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuflar nya-eu ghaq loq-eu mae arlawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuflar nya-eu ghaq-anr loq-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer ardanq bae sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 21-anr garkawv kawv maeqtaq gar yamawr nga arlawq. Aqdaq hawr Erva aqnyaf yawqnan navluf arpaf bikov-ir bikov-aer gufpar gufpar-aer laejae ngae, tiqnan yawf ghawrmawr maqguq ghoeq nya arlawq. Heu-aq yawtsaq yawdawr tsawrhaqzaq nae arnav mr khawf maqmr muiq nya laer aermawf-eu mae. Tsawrhaqzaq nae yawmuiq jeq arnav mr khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq yawmuiq yawshawr tsawrhaq maqpyeuflar nya laer aermawf-eu mae arlawq. Heugar ardanq bae sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 21-anr haw ngaejawr-aq, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer arlawq, Aqdaq hawr-eu Erbav-anr bae jeqzaq tiq mawr saef-awr nae bavkhov maeqtsoeq guf-awr nae aqyawfnyaf-anr nyaefdm naeq gar yamawr nga arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, kakhof-eu ghaq loq-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuflar nya-eu ghaq loq-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuflar nya-eu ghaq loq mae. Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoerler nya-eu ghaq loq mae. Siqbur lanrma-anr nae bibuq-ir nya-eu ghaq loq mae laer, aqyuif nyir deuq-anr iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghae-awr heulof-aer ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Maeq-eu paw khawf Jarlif par jawr dav gar noeqtmq ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-ar nan sanr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Yawbae nan aqduimaf dzawghae-euq Jarlif ardeuv-anr par jawr caf ghae kar-eu arlawq. Yawmuiq jeq armyavni mr-euq khawf, naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, iqbax-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, naef saqdaq naeq-aer yawhaiq ghaq naeq-aer siqbur lanrma-anr ya ir mae laer aqduimaf jawr yaf-euq ma arlawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, yawqha yawmuiq jeq arnav mr khawf maqpyeuflar nya laer, siqbur lanrma-anr buq-ir nyani, yawqhar yawqha yawmuiq jeq arnav mr khawf maqbuq-ir nya laer, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, mqtav mirkhanq-anr yajawr ni yawqhar yawqha yawmuiq jeq arnav mr khawf maqya jawr-a laer, Aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Teu-eu baqdanae, kakhof-eu ghaq, kadov-eu ghaq, cawba nya-eu ghaq, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya-eu ghaq, siqbur lanma-anr bibuq-ir nya-eu ghaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr loq nga laer aqduimaf dzawryaf-euq ma arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf, 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawzaq 15-anr aqduimaf hawngae, Yeqsur Kali-aq iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer boftaq nga arlawr. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf iqbaxzaq nar, aqduimaf yawqghaq navluf iqbax anrma laer hageuf taq-euq nar, aqduimaf-anr kakhof laer Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq nga arlawr. Teumirnae, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer aqdui-anr kakhof nya-eu nga. Yeqsur Kali taef-aer aqdui iqbaxzaq-anr kakhof nya-eu nga. Yeqsur Kali taef-aer iqbax-anr bibuq-ir nya-eu nga. Yeqsur Kali taef-aer siqbur lanma-anr bibuq-ir nya-eu nga. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar nya nga arlawr. Yeqsur Kali taef-aer mqtav mirkhanq-anr le-eu garma pyeuf nga arlawr. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14 hawr-eu bawrtsanq 21-aq, oe nae ghoeq yawkaq-anr hawngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq miqdzaq arlawr tov-euq garnae yabuq-ir ni, taqler ni, guiqshuir arlawr mawrkawr taev-awr nae khanqtur-euq mae arlawr. Guiqshuir mawrkawr taev-awr nae khanqtur-euq gar khar haw-eu deuq taqler-euq lof-aer, Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 15-anr boftaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq maqbyav zarzir yadaef mae laer boftaq nga arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr buq-ir-eu garma shardanr naeqlaf-euq heu-aq, Yaqmar Yeqsur Kali-anr ghoe nae janrnaeq laf-euq jeq pyeuf mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq yawhuiq 1:29-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-aq mirtsaqzaq dawqtawvluf-euq iqbax pidzae-eu laer mirtsaq khoertav oe-euq mae laer boftaq nga arlawr. Iqnan aqdui mirtsaqzaq dawqtawvluf-euq iqbax pidzae-eu-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae arlawr. Aqdui-euq iqbax bibuq-ir nya-eu-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae arlawr. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12 lafkhoer boftaq gar yamawr nga arlawr. Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq gharduq kakhof-eu ghaq mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr pidzae-eu ghaq mae laer nuima lafkhoer jan-awr nae, maeqboeq nae, khaqmae nae kamq-awr aerdov nar, kakhof-eu jeq za-eu mae arlawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawr. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr, aqdui hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq geufnaeq laf-eu-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq-anr, heughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer kamq naeqlaf-eu-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae arlawr. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawzaq 5-anr boftaq gar yamawr nga. Teumirnae aqdui nuima lavsav-awr nae dzawgeuf kar-eu laer heulof cawq ma. Maeqhu paw khawf aqduimaf Jarlif paw dzawgeuf gar noeqtmq ma lawq. Iqnan yagaq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq keuvle luf. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-anr nuihanr sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf. Jarlif par dzawgeuf dav kar-eu arlawq. Yawbae ngae nan aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu nae taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya mae. Kakhof-eu jeq-anr za nya mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar nya mae. Mqmaq byav zarzir daef-eu jeq-anr za mae. Miqyaer-euq nymrkhanq-anr yajawr le mae laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq-anr tsawrkaq geufnaeq-euq baqdanae aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi tsaqler dzoerler-euq ma laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi iqbax buq-ir ni janrnaeq laf-euq mae arlawq. Aerkhawf aqyawf aqjeq-anr ghoe nae janrnaeq laf la? Aqduimaf dzawgeuf kar-eu Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq shiq-anr ghoe nae janrnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae laer aqduimaf uqdzan taq-awr nae iqnan dzawgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 9 yawzaq 22-anr hawngae, shiqdov-eu jeq maqjav nar iqbax maqpyaeq-a laer boftaq nga arlawq. Yeqsur Kali-aq, Aqda Miqyaer shiqdov le-eu jeq maqjav nar iqbax maqpyaeq-eu baqdanae, aqdui-euq gharduq shiqdov dan naeq le-euq mae arlawq. Arhuba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer iqbax aqjox pyaeq nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax buq-ir ni, tiqkhof tiqpov pirma yawhuiq ghaq Miqyaer jawrluf-eu saqpar saeqghawv lafkhoer khoersaq lawr-anr urler-awr, siq ya juif saeqler-eu mae arlawq. Dawqma sarjax bawqkeuv khoertav arlawq. Tiqkhof tiqpov tiqpov ya janr ler-eu mae. Yawkhof nar-awq, siq saefdov saefdov-aer saqpar saeqghawv lafkhoer Miqyaer jawr-eu kuvlawv oermawf-anr dawqma sarjax bawqkeuv-anr siq ya juif saeqler-eu mae. Pirma yawhuiq ghaq heulof-aer janr ler-eu baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tiqkhof tiqpov iqbax buq-ir-eu mae arlawq. Tiqkhof tiqpov maqngeur nar iqbax maqbuq ya arlawq. Aerkhawf iqnan Yeqsur Kali-aq aqdui-anr arnavni huiq-eu guiqlanq janrnaeq laf-euq garkawv aqduimaf hawkar-eu. Aqduimaf-anr bae tiqkhof tiqpov siqjuif saeqler-eu maqloq ni, tiqkhof tiqpov jeqzaq saef-eu maqloq ni, tiqkhof tiqpov pirma-anr ghoe-eu maqloq ni, maqbyav zarzir iqbax buq-ir-eu garma Yeqsur Kali shardanr naeqlaf-euq mae arlawq. Aqmeq, haleluya, Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali-aq tiqpov taef-aer aqyawf-euq shiq nae maqbyav zarzir aqduimaf iqbax buq-ir ni janrnaeq laf-euq mae arlawq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 18 nae 19-anr aqduimaf hawkar-eu. Aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr yabuq-ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-euq mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-euq maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq shiq nae kakhof-euq mae laer boftaq nga arlawq. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq mirtsaq khoertav pyurshuir-anr ghoe-awr nae, tsawrganr-anr ghoe-awr nae, khanqsaer-anr ghoe-awr nae maqbuq-ir nya arlawq. Yawmuiq jeq mr-eu baqdanae maqbuq-ir nya. Arpoeq khavdui dui-eu Yeqsur Kali-euq shiq nae taef-aer aqduimaf buq-ir nya-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr aqdui-anr janrnaeq laf gar yamawr nga arlawq. Irsaqyar yawhuiq 53 yawzaq 6-anr aqduimaf hawngae, tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-ir jir-awr, yawqha-euq garma yawqha canluf ngae, aqyawfmaf-euq iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq khoertav bafdav jir-euq mae laer boftaq nga arlawq. Aqduimaf iqbax huiq-eu tsawrhaq, iqbaxzaq naef saqdaq-euq zaq pyeuf-ir jir-euq khawf, aqdui iqbax dawqtawvluf yur-awr nae Yeqsur Kali-euq khoertav bafdav jir-euq baqdanae aqduimaf iqbax buq-ir nga arlawq. Aqyawf heu aqjeq-anr ghoe-awr janrnaeq laf nga ngeur nar, Yeqsur Kali aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr nae janrnaeq laf-euq mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 29-anr aqduimaf par hawngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali nae pidzae jir-euq mae laer boftaq nga arlawq. Teumirnae aqdui-euq iqbax pidzae-eu-aq Yeqsur Kali mae. Aqduimaf iqbax buq-ir ni yawqha yawqha maqjanr nya. Aqduimaf iqbax buq-ir ni pirma nyir paq deuq maqjanr nya arlawq. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer janrnya-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 18-anr aqduimaf par hawkar-eu. Aqdui-euq iqbax gharduq tiqpov kamq shir-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef nyani, yawtsaq yawdawr khoerghaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq kamq shir-euq mae laer boftaq nga arlawq. Yeqsur Kali-aq yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr iqbax maqanr-eu ghaq pyeuf mae. Mq-anr nae oe-euq ghaq pyeuf mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu baqdanae, aqdui-euq gharduq aqyawf kamq shir dan-awr nae, aqdui-anr aqyawf-euq shiq bi yoerle nae zeurkhof gar yamawr nga arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 3 nae 4-anr hawngae arlawq. Yeqsur Kali-aq aqdui-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae maqjir nga arlawq. Duqpaq-euq uqtaf smq nan byanlar ngae ghofdaef lar-euq mae arlawq. Teumirnae aqyawf nae aqdui-euq iqbax gharduq pidzae jir-euq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe ngaejawr-aq, aqdui khawf iqbax buq-awr nae Miqyaer maeqshi maqbyav zir daef-eu jeq ya, maqbyav zir iqbax buq-awr, maqbyav zir Miqyaer-euq nymrkhanq-anr yajawr-eu kakhof-eu jeq-anr za-euq yawmuiq yawshawr tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf Jarlif-anr heugar haw-awr nae tiqnan sar tiqnan dzawgeuf ngae, aqdui-anr ghae muiq-eu garma-anr toeqmaeq naeqlaf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf mae arlawq. Maqtaeq 16 yawhuiq 26-anr hawngae, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae zeurkhof nya-eu laer boftaq nga arlawq. Aqdui-euq daefzir-aq, mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf, pyurshuir armyav jav-euq khawf, loq armyav mawr jav, nymr armyav mawr jav khawf, shuir armyav jav-euq khawf, khanqsaer armyav jav-euq khawf, tsawrganr armyav anr-euq khawf, mirtsaq dawqtawvluf-anr zajir-euq khawf, arlawq, daef-eu saflar smq nar gardanr maqcoeq nga arlawq. Aqyawf-euq daef-eu saflar, aqyawf-euq pyurshuir nae, aqyawf-euq myawqganq nae, aqyawf-euq nymr nae, aqyawf-euq lo nae, aqyawf-euq tsawrganr nae, aqyawf-euq khanqsaer nae maqzeur nya nga arlawq. Yeqsur Kali-euq shiq nae taef-aer zeur nya nga arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maeqhu paw khawf, dzawgeuf dav gar noeqtmq ma. Gaq-eu yuifnyir yawqghaq navluf khawf, narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-anr nae sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf ghae-euq Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi iqbax buq-ir-euq garkawv, Yeqsur Kali nae tsawrkaq geuf naeqlaf baqdanae Miqyaer maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu garkawv, aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-eu gharduq-aq, shiq-anr ghoe nae janrnaeq laf laer dzawgeuf ghae ma arlawq. Iqnan nga taq ngeur nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu laer aer-eu garkawv-anr Par dzawgeuf kar-eu arlawq, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr jawr boftaq nga. Aerkhawf, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq maqngeur nar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, yawqha-euq nuinoeq nuidur nae, yawqha-euq nuinoeq nuilov nae, yawqha-euq yasiq tsawrganr nae, yawqha-euq pyurshuir nae, yawqha-euq yawmuiq jeq nae laejae-eu mae arlawq. Aerkhawf heugar Jarlif-anr hawngae, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni-aq, nuijeq-euq yawsanr khof janr nae tiqjeq ghae nae-iq maqpyeuflar nya arlawq. Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf nae taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu mae arlawq. Miqyaer-euq Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae arlawq. Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf deuq-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae arlawq. Aqduimaf gar Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 47-anr hawngae, Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq mae laer boftaq nga arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf deuq-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae arlawq. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 11, 12-anr par hawngae, Miqyaer aqdui-anr maqbyav zarzir daef-eu jeq bif mae jeq. Maqbyav zarzir daef-eu khoer aqyawf-euq Zaqmar lafkhoer anr mae. Zaqmar-anr za-euq deuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr, Zaqmar-anr maqza-euq deuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza laer boftaq nga arlawq. Teumirnae, Zaqmar Yeqsur Kali-anr khar za-euq deuq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf-euq deuq, Yeqsur Kali-anr kharjan-euq deuq taef-aer maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae arlawq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae arlawq. Maqbyav zarzir daef-eu jeq zani laejae-awr nae maqjanr nya arlawq. Tsawrhaqzaq deuq-aq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zani Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, mq khoertav jawrni, yawqha-euq yawsanr khof nae yawqha laejae-eu mae arlawq. Yawqha-euq ghaq nae laejae-eu mae arlawq. Yawqha-euq nuinoeq nuidur nae laejae-eu mae. Yawqha-euq zaqsiq tsawrganr nae laejae-eu mae arlawq. Aerkhawf maqpyeuflar nya arlawq. Aqduimaf gar Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 15 nae 16-anr hawngae, Zaqmar-anr kharjan deuq-anr Miqyaer maqbyav zarzir daef mae, daef-eu jeq bif mae laer boftaq-euq mae arlawq. Teumirnae aqduimaf heugar haw-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae jan lafkhoer hageuf kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya. Aqjeq mirnae aqduimaf heulof-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu nga. Zaqmar Yeqsur-anr jan nar, Yeqsur-anr hageuf nar, Miqyaer-euq zaq aqjeq geu mirnae pyeuflar nya-eu nga. Maqbyav zarzir daef-eu jeq aqjeq geu mirnae za-eu nga laer aer-eu garkawv-anr aqduimaf dzawgeuf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav aqdui-euq iqbax-euq gharduq, aqdui naef saqdaq-euq zaq pyeufluf-eu gharduq yawqjeq navluf-anr gar mrjir naeqlaf-euq mirnae mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 19 yawzaq 30-anr jawr boftaq nga. Yeqsur Kali gar mrjir-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqyawf gar mrjir-euq ma laer aer-awr nae saf ghawr caev-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Lafyaq khoertav aqyawf tafsaef ngae lawr. Aqdui-euq iqbax gharduq Yeqsur gar mrluiv naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq iqbax gharduq Yeqsur Kali gar mrjir naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq taef-aer maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq taef-aer Miqyaer-euq nymrkhanq ya jawrle-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq taef-aer mq khoertav Miqyaer-euq yawrzaq-euq jalar-anr bae urle nya-eu mae arlawq. Teumirnae heugar Jarlif-anr aqduimaf hawngae arlawq, nishawq maqngeur nga kakhof-eu jeq za gharduq-aq, nishawq maqngeur nga maqbyav zarzir daef-eu jeq za gharduq-aq, nishawq maqngeur nga Yeqsur Kali jan hageuf gharduq-aq, iqnan nga arlawq. Heugar 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 2-anr hawngae, kakhof-eu arnan-aq iqnan mae laer boftaq nga arlawq. Nishawq maqngeur-a arlawq. Iqnan laer aer-eu aryaq-anr Yeqsur Kali-anr maqjan, iqnan laer aer-eu aryaq-anr Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer jaqnanq gar-ir nya nga arlawq. Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Ngaq-euq iqbax-anr pidzae-euq ghaq mae laer aqduimaf nuima lafkhoer keuvni jan-awr nae hageuf-eu lafkhoer, yawqha-euq maeqboeq nae aerdov ngaeqdov nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Aqda Miqyaer-euq maeqshi maqaer, mq khoertav mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi maqaer, heughaq ngaq-euq zaqlanr ma laer aerdov ma laer aertaq-euq mae arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq Zaqmar-anr bae ngaq-euq kakhof-eu ghaq, ngaq-euq iqbax pidzae-euq ghaq laer maqjan nar, Miqyaer-euq Zaqmar mae laer maqjan nar, maqhageuf nar, maeqboeq nae maqngaeqdov maqaer dov-euq nar, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq maeqshi, mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi, heughaq ngaq-euq zaqlanr maqngeur laer aqyawf aerdov ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali, Lurkaf yawhuiq 12 yawzaq 8-aer nae 9-anr gui nar yamawr nga arlawq. Teumirnae aqduimaf saertiq taq paq-aer guvlar duidui paq-aer ghae-eu aryamq pyeuf nga arlawq. Jan-anr nae hageuf-eu lafkhoer maeqboeq nae ngaeqdov aerdov-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq maeqshi, Miqyaer-euq maeqshi, mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi, Yeqsur Kali-euq zaqlanr maqngeur nar Miqyaer-euq zaq maqngeur nar maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-euq maeqshi ngar-aq, Miqyaer-euq zaqmar bae jan ma, Yeqsur Kali-anr jan ma, Yeqsur-aq ngaq-euq kakhof ghaq mae, Yeqsur-aq ngaq-euq iqbax pidzae ghaq mae, ngaq-anr Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni janrnaeq laf-euq ghaq mae, aqyawf-euq shiq nae ngaq-anr tsawrkaq geufnaeq laf-euq mae laer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer dov peuq-eu deuq, tsawrhaq-euq maeqshi maeqboeq nae ngaeqdov aerdov-eu shafdawr-eu deuq-anr, Aqkar Miqyaer-euq maeqshi, mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr ma laer aertaq-euq mae lawq. Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae, Yeqsur Kali-aq iqbax pidzae ghaq mae laer, ngaq-anr Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq mae laer, Yeqsur Kali teughaq-euq-anr bae maeqboeq nae maqngaeq dov, maqaer dov peuq ni shafdawr-eu tsawrhaq-anr Yeqsur Kali aqyawf shafdawr ma laer, Lurkaf yawhuiq 9 yawzaq 26-anr boftaq gar yamawr nga lawq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae, sharnoeq shawr shawr-eu daef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya. Kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq maeqshi guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae lawq. Teulof-aer ngaeqdov aerdov-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq maeqshi kakhof-eu jeq ya-awr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae lawq. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 9 nae 10-anr haw ngaejawr-aq, yamawr nga lawq. Teumirnae heulof-aer ghae-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq yawrzaq-euq jarlar lafkhoer tsawrmyanr anr ler-euq mirnae, shiqbuir lanma mqpar ya ir-a. Naef saqdaq-euq aqlaf mawr mqpar ya shaq, mq khoertav nuisar ya-eu Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Khoertaef maqngeur-a siq. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq lof-aer, Maqtaeq 24 yawzaq 40 nae 41 yawkaq-anr heugar aertaq-euq lof-aer, Aqkar Yeqsur Kali tsawrmuiq tsawrshawr deuq sheuq-awr mirtsaq khoertav nyiq pov tiqpov yaf Kali ngae, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yaf Kali-awr nae yaf uvlanr-eu mae lawq. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nuima pi-awr nae nuima keuv lafkhoer dzawgeuf kar-eu laer heulof cawq ma. Iqnan yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Jeuryaq arnan lafkhoer aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu laer aer garkawv-anr dzawgeuf ghae ma lawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr, Yeqsur Kali-anr kharjan deuq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar garkawv dzawgeuf ghae ma. Iqnan khawf uvlanr-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf dzawgeuf kar-eu arlawq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu deuq-aq uvlanr-eu kawq-aq ya mae arlawq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 6-anr hawngae, tsawrmuiq tsawrshawr deuq-aq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiq her khof ya uvlanr-eu garkawv boftaq-euq mae arlawq. Tsawrmuiq tsawrshawr laer aer ngaejawr-aq, siqyaer jir-eu myavnuiv nae hawmawr nae shawrjaev ghae-eu deuq-anr aer maqngeur-a arlawq. Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-euq baqdanae, Yeqsur Kali-euq shiq nae tsiqshawr-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae iqbax buq-ir-eu deuq-anr tsawrmuiq tsawrshawr laer kur-eu mae arlawq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer kur-eu mae. Tsawrmuiq tsawrshawr deuq Yeqsur Kali naeq-aer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiq her khof ya uvlanr taef-a laer aer-eu garkawv-anr boftaq gar yamawr nga arlawq. Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar-euq baqdanae, Yeqsur Kali naeq-aer tiq her khof ya uvlanr-eu mae arlawq. Heu-aq aqdui nae laejae-awr, aqdui muiq-eu baqdanae, jaq-eu baqdanae, aqdui mrnya sharnya-eu baqdanae, aqdui tsawrganr anr-eu baqdanae, aqdui pyurshuir ghawqmya damq nya-eu baqdanae maqngeur-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae janrnaeq laf-euq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-ir ghoe nae Aqda Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-euq baqdanae, aqduimaf heulof-aer ghae-eu guiqlanq, heulof-aer ghae-eu lafsawq, heulof-aer ghae-eu jeqbir za-euq jeq pyeuf ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq deuq-anr dawqmiq maqbi pyeuf laer, uqduq bipyeuf ma laer aertaq-euq mae arlawq. Dawqmaeq maeq sanqbof yawhuiq 28-anr gui ngaejawr-aq, aermawf-eu-aq, aqcawq nae bi uvlanr-euq maqmov maqbi jawr laer, uvlanr-eu tsawrhaq bipyeuf ma laer aertaq-euq mae arlawq. heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf mae lawq. Khoerlof durni Sanqpaq Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq-aq, uvlanr-eu aqkawq-anr ya-eu mae lawq. Yorsaev-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf hawngae, Yorsaev-aq aqcawq taf-aer ya shaqdzaeq-euq ghaq, aqcawq taf-aer yadaq dzaeq-euq ghaq pyeuf-eu khawf, arsaq saqlar ngae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq gardanr coeqdzaeq-eu ghaq pyeuflar-euq mae lawq. Irjirtuv mirkhanq-anr uvlanr-eu yawhuiq ghaq pyeuflar-euq mae lawq. Ardanqbae sanqbof-anr heugar yawhuiq 46-anr guiqnav yamawr nga lawq. Yorsaev-aq Irjirtuv mirkhanq tiqkhanq khanqlanr huiqdzaeq-eu jmq diq-eu shuir lafbaeq aqyawf za-euq mae lawq. Shuir lawrdan huiqdzaeq poeqdzaeq-eu hmq aqyawf yadan-euq mae lawq. Khoeruqtaf mirtsaq khoertav nae tiqghaq nae-iq maqza haw-euq Zaqpaqnav Paqnae laer kur-eu bawr-aer lifmav tsawrmyanr za-euq mae lawq. Manqlav lawqjeq-awr can ngae hawpir-eu tsawrhaq deuq garma pawr-awq, garma pawr-awq laer yagur-eu mae lawq. Yorsaev oe nar, heu-aq Miqyaer nae janrnaeq-euq, Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq, Miqyaer mrnya-eu baqdanae Yorsaev-euq daefzir lafkhoer heulof-aer pyeuflar-euq jeq pyeuf mae lawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 41-anr guiqnav yamawr nga lawq. Garkawv heu-a lawq. Iqnan aqdui khawf aryamq tsaq ngae Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar, Yorsaev lof-aer ya uvlanr-eu mae lawq. Aerkhawf iqnan aqduimaf Yeqsur Kali jan hageuf deuq-aq mirtsaq khoertav ya uvlanr maqngeur-a. Aqkar maqbyav zarzir Yeqsur Kali naeq-aer ya uvlanr-eu mae lawq. Khoertaef maqngeur-a siq, 1000 khof uvlanr ghaq-awr nae, Yeqsur Kali naeq-aer 1000 khof uvlanr ghaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maqbyav zarzir uvlanr-eu lafsawq guiqlanq jeqbir khoer parza-eu mae lawq. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Panmaeq sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 5-anr guiqnav boftaq gar yamawr nga lawq. Heu-aq Miqyaer nae aqdui-anr aryamq bifnaeq laf taq-euq mae. Teumirnae aryamq tsaq ngae, Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-aq, jeqbir heudeuq za-eu mae lawq. Aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq nymrkhanqzaq pyeuf-eu mae laer, Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 19 lafkhoer boftaq gar yamawr nga lawq. Mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq shuir shaer nae tsovtaq-euq nymr-anr aqdir aqduimaf yajawr ler mae lawq. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1 nae 3 lafkhoer gui nar, Yeqsur aqdui-euq gharduq jawryar lavsav ler-euq garkawv boftaq nga lawq. Jawryar lavsav ghaq nar tiqpov oe-awr nae aqduimaf-anr sheuqkhof laf le ma laer, aqdui-anr sheuqkhof laf le-awr nae mq khoertav of-eu geur-eu lof-aer jeqbir deuq zajir ngaejawr-aq, tiqpov Yeqsur Kali naeq-aer oekaq-awr nae mirtsaq khoertav 1000 khof ya uvlanr le-eu mae lawq. 1000 khof khoer par jir ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae Yeqsur Kali naeq-aer mqmaq byav zarzir uvlanr-eu aqkawq-anr parbif-eu mae lawq. Teumirnae mq khoertav maqjawr ler-euq yawkaq, mirtsaq khoertav jawr ngae keuv khawf, aqdui naeq-aer mirtsaq li ngae keuv jawr ma laer dawqma sarjax bifnaeq laf-euq Miqyaer pyeuf mae lawq. Yeqsur Kali-aq, Maqtaeq 28 yawzaq 20-anr haw ngaejawr-aq, yamawr nga lawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf ngaejawr-aq, kakhof-eu jeq-anr za-eu taef maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu taef maqngeur-a. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu taef maqngeur-a. Kakhof-eu jeq-anr za-awr nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu taef maqngeur-a. Heuzir-anr khawfni aqdui-euq daefzir-anr hawpir bosav-awr guiqlanq bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Heuzir jir ngaejawr khawfni, uqshoe aer-euq lof-aer Yeqsur Kali naeq-aer uvlanr-eu jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf aryamq tsaq ngae, iqnan nishawq sarpaeq laer nanrpar maqpar ni, Yeqsur Kali-anr ngaq-euq Sanqpaq mae, ngaq-euq kakhof ghaq mae, Miqyaer-euq zaqmar mae, ngaq-anr Miqyaer jawrgar sheuq ha ler-eu ghaq mae, ngaq-euq iqbax buq-ir ni janrnaeq nya-eu ghaq mae laer, nuima lafkhoer jan-awr nae arnyaf-euq maeqboeq nae aerdov ngaeqdov ngaejawr-aq, aqduimaf-anr lafsawq jeqbir heudeuq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mae. Teumirnae yagaq-euq yawqghaq navluf, narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur laer heulof-aer ngaeqshaq shaq ma. Yawqghaq navluf nuisar ghof jeq keuvle luf.